skemmtilegur dagur hjá okkur í dag að fagna því núna að við útskrifum stærsta hóp sem við höfum nokkuð tímann útskrifað frá háskólum í Reykjavík í sögu háskólans. Og það alveg freskandi að finna bara þauðu grafina og bara vera þetta áfram búa okkur á hótel mömmu og pappa. Það sem að stendur upp úr eftir þennan tíma allir vinnir sem að kynntist og fólkið og í rauninni vinnan sem að lagði þetta á uppskar. Þetta er búið að vera alveg ótrúlega gott tímabil. Það svolítið skrítið að vera að fara að útskrifast núna, bara yfir í alvöruna, en búið að vera mjög góð þrjú ár. Þetta einn besti tími sem ég hef haft og sé mikið eftir að þurfa að útskrifast. Það vildum við geta að vera áfram. Það sem stendur upp úr að þetta var ógeðslega gaman. Lærið mikið á þessu, mikið verklegt sem ég gerði í háskólanum. Og það er það á mjög vel við mig. Félagslífið verði ég að segja, vinirnir og svo bara námið alveg frábært, kennararnir. Það bara allir pakkinn. Hörku púl, en stórskemmtilegt og maður bara horfir ekki til baka, myndi ekki vilja breyta neinu. Þetta stór áfangi í lífinu. Það virkilega gaman að sjá hvernig þeir eru á svipir og hvernig gleðin skínur augum þeirra þegar þau taka við prófskírteininu sínu eftir allan þann tíma og alla þessa orku sem þeir hafa sett í gráðuna. Ég tel mig að vera mjög vel undirbúin fyrir það sem koma skal. Öll verkefni sem við höfum verið að gera í skólanum og áfangar hafa verið mjög tengdir við svona raunveruleg verkefni og atvinnulífið. Tilfinningasviðin á hann var frábær. Þetta var bara ólýsanglegt og það sá maður hvað þetta var stórt og mikill áfangi.